Tīmata. Tēnā koutou e te kura o Maungatapu, ko Frankie ahau, ko Ellen tēnei. Ko tēnei tō mātou waiata o te whetū Matariki. Nō reira, mātaki mai. Toru, wha. Ko Matariki te kaitiaki o ngā whetū e iwa e. He whetū kaha ki te mahi i te whakaora e. I ngā tāngata katoa, he whetū tapu ki te motu me te ao katoa, he whetū kaha ki te tiaki i ngā whetū e iwa e, nō reira, tēnā koutou, e te kura o Maungatapu, He mihi tēnei ki a koutou, e te kura.